No nii, proovime ära selle siis Rootsi tõelise delikatessi. Siin meil on need surströmming ja nüüd see on ikka päris õige surströmming. Nuusutada väga julgesti ja lõhn on ülihalb. Proovime siis suuströmminguga seekord lutsu püüda. Paneme suuströmmingu ja ussi kombo. Selline ta siis jäi meil. Nüüdkene ilus. Ja, et ei pea kellelegi suud andma. Tule suudleme. Rootsi kuid tuleb, tule suudleme. See oli super hea. Ja. Väga ilus luts. 1,5 kilo vähem. Vaata, sama värmine on hea. Ja see on täitsa aru, miks omal ajal Kiivi kool 2 nädalat suletud oli, kui poisid selle troniga koolist lahti tegid. Ma räägin, Gennadi tuleb lõhna peale kohale. No oi! Näe, tein kohvi selle. Selline teenindus kohe või? Oh, thanks sulle. Mis asja? Mis asi see veel on? Sokke tõid mulle või? Miks sa mulle sokid tõid või? Unustasin kuva või? Mine metsa. Selleks sa tahtsidki, et ma filmiks. On ikka suli. Espresso, no stresso, normaal. Jaa, vendale. Oleks sokipesu saad. Et mitu päeva olnud sokid on siis vaata. Nädal aega kandsin, vaata kui kivi kõvad on. Mine metsa, hea vend ikka. Tänast saadet alustame sellisest kohast, kus peaks käima läbi siis iga endast lugupidav kalamees, kes kala püüda ei oska, nii nagu mina või Marko, või siis kalagurmaan, et kes tahab nagu saada erinevaid kalatooteid, et kindlasti Kalaarsenalist te leiate need. Arsenalile kohaselt siis lett on ilus suur ja lai, muidugi lõhe kõigile tuttav, siit edasi juba värske kohafilee. Pärnu mehed toovad meile 2 korda nädalas, siiga loomulikult, mida siis õrnalt soolata või ka ahju panna, forell, tursk ja praegu viimase aja hitt on huntafenofilee, millel siis puudub soomus ja on ka juba pindluud välja võetud ehk et ime hea võis praadida. Ja vaatan, et ei ole ainult toores kala siin olemas, vaid on ka suitsukala. Et külma ja kuuma, nagu ma näen. Jaa, sul on õigus, et meie nii-öelda selline koht on siin, kus me siis ise soolame kala. Meil on siin õrnsoola lõhet, õrnsoola siiga, siis on selline erilisem toode on Vegardi kraavilõhe, mis on siis ühe Norra mehe retsepti järgi tehtud 5 ööpäeva 3 erinevas alkoholis marineerinud väga hõrk ja huvitava maitsega lõhe. Siis siin paistavad kohe meie erinevad salatid, suitsulõhesalat, forellitartar, vähisaba, krevetisalat. Loomulikult viimasel aastal on lisandunud siis külmsuits, mida me forelli ja lõhe näol ise omas ahjus oleme saanud hakata tegema. Iga päev suitsutame ka enda koha peal suitsuahjus suitsukala, seal on lõhe, angersega, forell, tuur, angerjas tuli eile värskelt ahjust ja tänasel päeval on suitsukilu letis, mis siis tuleb meie hea partneri Kivikala poolt Hiiumaalt. Kuule, mul hakkasid täitsa juba neelud jooksma, nii et ma tahaks kohe siit koju. Võtame ühe lõhe steigi ja paneme ühe lõhefilee sellise mõnusa tüki. Nii, eks need hommikud on ka meil siin suhteliselt tegusad, sellepärast et 4 mehega me seda äri teeme ja teinekord kala on letis, aga lõikelaud jääb panemata. Kindlasti mitte ei saa rääkimata jätta näiteks forellimarjast, mis ei puudu kellegi laualt. Et siin me juba 10. aastat müüme ühte ja sama Soomest tulnud forellimarja, mis on äärmiselt kvaliteetne ja hea maitsega. Saab ka 100 grammist, 200, 300 ja 500 grammist. Punasele marjale on siin kapis ka kaaviar, ehk siis alumisel riiulil tuleb kaaviari Itaaliast ja loomulikult musta etiketiga Neva kaaviar, ehk siis maailma esimene Eesti kaaviar. Väga hea, lai valik on, ma vaatan kaaviar. Absoluutselt. Ei ole ainult üks. Viimane liituja siia kappi sellise natuke eksklusiivsem toode on siis kuningkrabi ja tema erinevad tooted. Lisaks sellele on kindlasti pühad aeg lähenemas silmud, mis siis hetkel on saadaval ka nii-öelda meie oma märgisega silmud ja
ja siit kapist, kui te tulete uksest sisse, leiate legendaarsed Narva-Jõesuu silmud, mida siis meie nimetame isegi silmutrioks, sest siin on siis röstitud silmud, sinepimarinaadis suitsutatud silmu. Aga sai sügisel siin proovitud ja ma ütlen ausalt, silm oli väga hea, nii et sai ka Narvas just, et ma ei tea, kelle tehtud on ju. Absoluutselt. Läheb jõululauale see aasta kindlasti silmud ka väike purgike. Ja tead, kui silmud ei lähe, siis Angerjas läheb ikka ja oleme avastanud Võrtsjärve Angerjas kalbuse kala teeb meile sellist toodet ja marinad on hea, kala on sees hea, et tervitused neile. Ja kui jõulud on ikkagi liiga kiire aeg, mari on juba olemas, värske kala on olemas ja tahad külalistele midagi pakkuda, ka Kala Arsenali kalavaagnaid, kus siis peal on esindatud kõik meie kulinaarialetis olevad tooted. Siia keskel oleme suitsutanud oma ahjus forellifilee, ei puudu siit ka angersaga filee, loomulikult suitsu angerjas, erinevad soolakalad, meie salatid ja kaunistuseks mõned marjad ja teile mehed, kuna see vaagen tuleb teiega kaasa, siis panime Imre Kivi suitsukilu ka, et see peaks päeva ilusaks tegema. Oi, see on väga hea. Me viimane kord, kui me käisime Hiiumaal seda lesta püüdmas, siis me ostsime sealt seda kaasa. Ja pärast maiustasin mitu päeva sellega. Saate nostalgitseda. Kõik kalamehed, kes tahavad sööströmmingut, siis Kala Arsenalis seda saab, et on mitu erinevat valikut. Tõsi ta on, valik põhiliselt erineb koguste poolest, on erinevates pakendites, siin selline suurem ja tummisem purk, siin juba natukene väiksem, kui naisega kodus tahate väiksed sööströmmingu võikud teha. Suströmming on? Ei ole üldse kerge. Miks sa arvad, et ta kerge on? Lõpeta ära. Ja päriselt? Kala on sees? Siin pole mingit kala, lõpeta ära. Sokid on siin sees. Õige. Vaadata oma ritmu pooleks istu. Ma parem istu. Lõhu ise. Okay. Võta longerak ka peale. No, trai. Hea väikse. Kalal ikka ju peab ka natuke väikse joogi tegema ja paneme siis. Kus lahti jah. Jälle sokid! Kas sa täna midagi muud ka tõid kaasa? Ainult sokke kogu aeg. Mis mõttes nagu? Aru ei saada, et teistmoodi lahti tuleb. Ei saad, mina võtsin see tavaline see, et mis asja jälle? Assa vana. Mul vedas, neid ei ole kantud. Jah, päevata puhtad. Need teised sul nii palju haisavad kogu aeg, vaata, siis ma nagu varustan sind aastaks ära, et sul ei haiseks need rohkem. Mingi vihje jah, et vaheta sokke rohkem. Ei, aga tegelikult džinni meil ei ole selles suhtes, et kõik on sokid. No nii, Marko, nüüd sa saad teada, miks sa päev läbi sokke oled saanud. Mis mõttes? Sõna otseses mõttes meil on külaline siin koha peal. Oo! Tervist! No tervitus! Mina olen Rudolf, olen Seikist ja näed, mina olengi see, kes mõtles, et paneks sokid konservi sisse. See on jumala lahe idee. Ja näed, päris mitmele inimesele meeldinud neid Surströmmingu omasid. Me oleme 10 000 Eestisse, Saksamaale, Soome, aga rootslased, neile see idee üldse ei meeldi ja nemad üldse ei osta seda miskipärast. Aga soomlastele hullult meeldib näiteks, sest rootslased üle nalja teha, see on see õige sport Soomes. Aga oled sa kuulnud, et neil praegu pidi Surströmmingu kriis olema või? Praegu on just õige aeg neile. Koha peal poodides pidanud olema saada niimoodi, et 2 pakki saad osta korraga ainult, rohkem ei anta lihtsalt. Sest neil ei ole lihtsalt võtta. Nagu vetsupaberi ja suhkruga. Just nagu meil oli vahepeal, just. Päris hullu, et seda ma ei teadnudki, Me just täna saime teada seda, et oli olnud niimoodi. No siis on hea, et meil laud on lookas. Jah, meil on ikka korralikult nii, et sellised väga nagu lahedad asjad.
Suurströmingu soki challenge. Proovime siis õngega visata selle soki ja karbi sisse. Vaata, võid kõigepealt ühe suurströmingu siis lahti teha. Ma ei tea, kas ma julgen või? Tegelikult julgen küll. Kas läheb karpi või läheb sopa sisse? Oota. Ole, ma vist sain teada. Mis siin toimub? Siin on mingi teadus. No vot! Vaatame mitme korraga ta sinna sisse läheb. See on tõeline kalamees või ei ole? Kas ma võin tõsta või pean viskama? Siin jõel peab tõstma vette. Las ta läheb kaugemale. Lähebki raskemaks elu. Vaata, nüüd sa pead küll. No proovi nüüd. Nüüd pead püsti viskama, vaata. Talle ka raskust vaja, lendab minema. Vaata, proovi siis kuidagi ülevalt poolt. Opa! Ainult 3 korda läks või? 3 korraga, veel 3 kohta seadus, näed. Niimoodi need sokid meil purki saavadki. Iga kord niimoodi, mina pole enne purki sokke pannud, nii et aga mõni teine on pannud. Nii, kui sul käed külmetavad, siis meil on sellised asjad nagu Only Hoti handwarmerid. Väga mõnusad asjad. Neid on kätesoojendajaid, siis on varbasoojendajaid, jalasoojendajaid, kehasoojendajaid. Võtsime pakist välja, et on aktiivsüsi. Ma natuke mudin, ootame 5 minti ja varsti sa tunned, kus see läheb soojaks. Las ta natuke saab õhku ja 5 minuti pärast sa paned omal kinda sisse ja usu mind, sul hakkab kõvasti sooja. Ma annan sulle teise ka kohe ära. Või teine võimalus on osta endale Paulbergi jope, kus on kohe kindad on nagu jope küljes. Väga hea on niimoodi, et kohalikud sups kätte on olemas. Kuna mulle need sokid väga meeldivad ja tahan ka teile seda rõõmu jagada, siis likeige, haipige meie videot, kommenteerige ning kindlasti ärge unustage ka meie kanalit tellida. Ja juba enne jõule jagame need sokid välja ning võitjad avalikustame siin samas kommentaariumis. Kuna täna kokk meil kahjuks kohale tulla ei saanud, pean ise tegema kokarubriigi, nii et praeme kartuli ära, küsisin kähku näpunäited, et kuidas tema oleks selle asjaga teinud. Teeme omamoodi, nii et varsti saab head ja paremat. No nii, vist tekkas midagi. Vaatame, kas on kala. Nii, võta kätte. Nüüd väike haakimine ja keri kohe. Ja mine ettepoole nii ette, kui saad. Marko, vaata, kus sa valgustad. Kas see tuleb, tõmbad ikka? Jaa, tõmba, kiirelt keri. Mine. Tuleb. Keri. Siin on maltsa asja. Keri kiiresti. Võta, proovi. Oota, stopp. Ülespoole, vaata, sul on okstes. Päris ilus ots. Väga ilus. No kalamees, kuidas tunne on siis? Tuli esimest korda elus kalale või? Ei ole? Ei ole jah, niimoodi sellist kala pole püüdnud varem. Pisikestega kunagi Pärnu jões sain võllanud väiksena lapsena. Ja see tuli räime peale, sügavkülmutatud räim. Kes ütleb, et räim ei tööta sügavkülmutatud, siis töötab väga hästi. Ja see räim on meil käinud siin mingi 3 aastat juba kaasas. Kogu aeg sügavkülmas. Sama räimega just. Sama räimega, just iga kord püüame sama räimega täpselt. Sirruta siia. Näita küljega, jah? Näita küljega ikka niimoodi. Oppa nii. Väga ilus luts, 1,5 kilo vähemalt. Vaata sama värvina kui mina. Ja nüüd pista taskusse. 8. Ma pakun 1,5 kilo ilus emane. Mereluts on tulnud sisse nii, et väga hea mees oli esimest korda kalal. Kohe selline. Ja kohe meil ei ole veel võtnudki isegi, sa tulid ja kohe. Kas see on, ei, see on siis tagant, nii paistab sealt tagant. Ei, vilgub. Maltsa taga oli, vaata. Ja maltsa taga mängis ta praegu. Too see. Tule siia poole. Tule rahulikult, tõmbada kaldal välja, sa saad ilusti kaldal välja. Hakkas sööma, mis okstis. Oppa, tiivad. Ilus ju. Aga peenike võrreldes eelmisega. Sale, jah? Näe, lutsu võttu aeg hakkas. Kuna meil konservi avajat ei ole ja kuidagi tuleb see asi lahti saada, siis tuleb sellega niimoodi meil teha. Sul on see nuga läheb enam pooleks. On lahti juba või? Jaa. Lohku ja sa siia poolest tunnet. On hea lõhna. Muidugi. Kurat, see maksab rohkem kui kalamari ja ta virised. Ei ole sõõmu ei pane. Noh, tunnete, ei tunne? Ja õnneks ei tunne. Väga hea lõhn. Mul on vist koroona. Jooks ära selle, kurat, sa lased maha. See on nii värske, et see ei teinud nii sussugi, vaata nagu muidu teeb. Too nüüd see puhas vesi siia, loputame läbi selle. Kurat, sokid on. Ja too... Sokid on jälle sees. Seekord sokke ei olnud. Aga ma ütlen ausalt, et oota, ma tahan nuusuda. Polegi väga midagi. No, nuustame ka. Ei ole. Praegu väga palju ei ole, jah. Ma mõtlesin, et on hullem.
Kui lähedalt võtad, siis on küll, aga see on see, et luusuta lähevad, siis lükkad nina kolksti ees. see on küll üks jama ees. Ai kardab kõige rohkem veel. ei, mina ei okei. tea, aga kui mul eelmine kokkupuude oli teine lasi. jah. putka. jäta see püügiks. Oota, okei, see jääb püügiks. Ma olen siia selle peale. Siia oleks vaja selle suuströmmingu otsa toppida. Ühesõnaga proovime siis suuströmminguga seekord lutsu püüda. Paneme suuströmmingu ja ussi kombo ühesõnaga. Kuigi see suuströmming on suht lödi, et see tahab otsast ära tulla. Aga äkki ta jääb püsima, proovida hästi nagu 3 korda. Vaat nii, hais on küll koha. Maha teda viska, ma võtan ridvaga, tõstan ta kohe ilusti ülesse. Proovin siis räime ja ööka kombo. Öeldakse täis taevaga luutsu ei võtta. Väga kiire on olnud, et söömiseni ei olegi veel jõudnud. Kas nüüd jõuame seda teha? Mina tundsin praegu sibula lõhna. Selline ta siis jäi meil, niisugune ilus kalane purks. Pressime veits kokku ka. Nii, ja meie esimene test järes. No nii, täna proovime surströmmingu, siis päris surströmmingu sellist burgerit. Tõeline gurmaanide toit. Siia vahele nüüd need sokid ei saanud. Sokid on meil sellises konservis, aga Noh, kuidas on? ma praegu vist kala ei saanud, nüüd väga hea. Mul on kahtlased tunded, et Gennadi tuleb lõhna peale kohale. Nii hea, need purkveer on kohe otsas. Nüüd peab küll kala olema. Ma arvan, et seda tuleb hakata müüma. Uus purksi putka. No siin burgeri vahel on ju mõnus, ei ole. Ei, aga siin ta on hea ju. Ei ole üks halb. No sellest me oleme kogu aeg rääkinud. Et tegelikult see, kui õigesti süüa seda kala, siis ta on väga hea. No varsti saad kohe proovida puhtalt värskelt ka. Burgerid juurde, näe, publikut tuleb juurde. Ma räägin, Gennadi tuleb lõhna peale kohale. Lõhna peale kohale. Kuskil taga käib hirmus pidu. Kuulete, niisugune tümm käib kuskil seal taga metsades. No, ma jah. Niisugust burgerit võiks süüa täitsa. Ei ole midagi halba. Näe, burger kohe poisil otsas ja Viimased ampsud jäänud. Selle sul kinni. Kuule, ma tunnen juba kodus seda lõhna, mis siin pakutakse. Kohale jõudis. Meil on esimesed purksid juba proovitud. No tervitus siis. Jõudu, kus No? näkkab? Kus näkkab? Siis kuule, sa tahad ikka oma tandriku juurde kohe minna. No nii. Puhtalt esimene app. Jah. See aasta on teine sort. Ahah, Selline okei. punane. Nii et võta kohe julgelt. Noh, pehme on. Oh, suured tükid. Pilvi kõrvale emotsiooni. Puhtalt tundub jõle. Kuidas on siis? Mõnus, pehme. Jaa, Nii et Gennadi kiidab heaks. nagu eelmine aasta. Aga kuule, oota, sul on üks asi puudu, näe. Nii. Väike krõps ka peale, nii nagu sul käis asi. Õige. Teravad. Nii et kõik on ikka vanaviisi. Nii et vend tuli Tallinnast kohale, tundis surströmmingu lõhna ja siin ta nüüd on. Aga kohe saad ka head burgerit, nii et. Jaa, purksi peab küll sööma, jah. Kurat, mis teil viga, te saate võtta alla ja saate võtta peale ja siin on kuradi mees, kes midagi ei võta, peab kala sööma. Nagu Gennadi. Ei ole hullu midagi, ain jumala hea on. Ei, no mis siis, Gennadi võttis ka ampsu ja pani jooksu vahele. Puhved jah, kalapudegi ju, puhas leib ainult. On. On jah? Sa said veel topet. Topelt, mida? Kala. Näen, kalja. Siin on kalja. Nii, väga hea. Njem. Noh, vaata, võitis ilusti kala, ikka oleks näha ka. Näe, kalja. Siin on kalja. Põhiline on see, et homme on vaba päev. Et kui väike krooks tuleb, et siis ei ole hullu või? Vuntsid homme niikuinii päev otsa haisavad. No nii, külluslik burger. Nüüd sul on hea võrdlusmoment eelmise aastaga. Jaa. Ma arvan, et eelmine aasta oli poisike selle kõrvalt, mis meil täna on. Kala said? Ma arvan küll, jah. Ja kuidas on?
ja et ei pea kellelegi suud andma. Tule suudleme. Rootsi kunn tuleb, tule suudleme. Värskuid sibulat on ka vahele pandud, jah? Ja super burger. No täpselt nii nagu peab tegema. Till on ainult asi, mis seal vahel ei tohiks olla. Ja see annab nagu siukse salati maitse talle rohkem. Et nüüd sööks nagu heeringasalatit või? Heeringat tapukoorega. Ütleme, ma saan täitsa aru bioloogilise reostuse ohust. Ja saan täitsa aru, miks omal ajal Kiili kool 2 nädalat suletud oli, kui poisid selle treeningu koolist lahti tegid. See oli nii võrratult hea. Et kõik sõid 2 nädalat seda. Nad ajasid seda põrandale ja siis nad ei saanud seda koristatud enne kui 2 nädalaga. Hapukurgi vedeliku peale, väike särtsukurgi vedelik. Ei ole ikka ain sinu oma, eks? Ei maitse enne. Ja, kui 3. ampsuga hakkab ikka rohkem meeldima. Ta on nagu soolane räim. Ta on täpselt sama nagu räim. Räim oleks pehmeks läinud põhimõtteliselt ja ta on ülisoolane. Muu mitte midagi minu arust. Proovime ka siis selle kurikuulsa purssi ära, mida kõik juba kiidavad siin ja tahavad juurdegi nii. Ära põlenud leib. Ma ütleks, see aasta on parem kui eelmine aasta. Et see oli mõnus. Kartul. Väike lõkke peal tehtud leib. Ja nüüd tuli see soe kartuli osa ka, mis eelmine aasta jäi väga meelde. Jah, minul oli ju, ma ütlesin, miks see kala soe on, vaata. Nii et. Ei, super purks. Väga hea. Nii et proovige järgi kõik. Ja ei ole mingit öökimist siin. Pole ühtegi venda veel öökimas, neid tahavad pigem paljalt juba süüa seda. Nii et. Ja lastakse parim enne mööda, mis on kõige hullem selle asja juures ja see rikubki selle asja ära. Kui seal asi on kummis ja parim enne mööda, siis meil on ikkagi värske sööströmming. Tuleb ikka eet süüa seda. Aga siis räägi nüüd kirjelda oma maitseelamusi ka. Kurat, eelmine kord, sellest hulka mitu aastat mööda. Tundus see asi hulga rõve. Mõtleks, et see on kirjeldamatu. Aga nagu, ütleme niimoodi nii palju, kas sa oled sellest kuulnud enne? Kuulnud olen. Nii. Ja mis sul nagu oli, nagu, et kui sa nüüd võrdled sellega, mis sa kuulnud oled, mis see tegelikult nüüd reaalselt on nagu? Ma olen kuulnud ainult seda, kuidas kõik oksendavad. Aga seda siis ühesõnaga niimoodi see, et võetakse kalp lahti ja kohe süüakse. Aga ma arvan, et need kuulsused on Kaur sulle kujundanud väga halva maine asjale. Et tegelikult on tegemist omapärase hõrgutisega. Vaatan, kogu aeg lakub näppe ja naudid, nagu ma aru saan. Ääretult tõega naudin. Nii et näe, varsti me kummutame siin müüdid kõik. Mõnusad sibul on jäässe juba läinud. Ja küll mamps. Ei, väga hea on. Ei ole midagi hullu. Ja proovige, kes ei ole julgenud proovida. No nii, proovime ära selle siis Rootsi tõelise delikatessi. Siin meil on need surströmming ja nüüd see on ikka päris õige surströmming. Nuusutada väga julge, sest lõhn on ülihalb. No ma natukene. No, aga no nii. Härra nuusuta, kohe võta. Soolane, limane. Ta on natuke ära, ma siin külmunud ka. Limane on jah, kuidagi või suhte. No, andke juurde. Täitsa tore, proovige ise ka. Vaatame, mis siin on. Lutsberg kerib välja lutsune.
ja kinni. Tuleb ohilus suur, väga hea, väga hea. Tule. Kuulge, aga see on mõõdus luts ju. See on mõõdus luts, see on ilus luts. Väga tore. Väga hea, tehtud. Kuulge, teeme väikse pitsi, et Kala-Arsenali poolt on siin väga ilus sakummilaud, et paneme väikse sellise surströmingu peale, et sõime enne pulssist õhu täis, muidugi tõime see alles parema asja välja, nii et aga meid on palju ka, nii et siin on siis erinevaid toodanguid Kala-Arsenalilt, nii et siiga, lõhet, angerjat, tinti, kilu, kõike. Ei, tinti ei ole siin, sorry, minu viga. Väiksed vähid, nii et kes siin oli, näe, palun, kes ei ole autoga, palun. Aga lutsupüügi terviseks siis. Kuja. Võtta ka saab kummi peale. Mis sa nüüd kardad? Nii suur valik, et ei oska valida. Siin ongi see, et kui valik on liiga suur, siis läheb nagu keeruliseks. Kala-Arsenal müüb ikka häid asju, nii et proovime, mis me veel võtame. Mis see on siit? Igal maal. Siin tuleb kõik võtta. Näitab küll. Väga hea. Aga tulge nautima, poisid. See on vähisaaba salat. Me paneme selle lauale. See oli super hea. See hea. No mis see on? Ma ei tea. Siin on suitsulõhe veel all ja iga päev sellist kraami ikka kalal ei söö. Vaag on ikka vähene. Noh, tuled uuesti jahile või? No absoluutselt. Mis sulle meeldib siin Vaagnas kõige rohkem? Kõige rohkem või? Mis kõige rohkem meeldib, see on otsas juba. Aga ütleme niimoodi, et kõik on hea. Siin on nii suur ja nii täiuslik valik, et nagu inimesel probleem on, ei oska kunagi valida. Eriti siis ei oska valida, kui on häid asju palju. Nii see on kahjuks. Nii et laseme hea maitsta. Mõnus. Tehaks ikka häid asju, ma ütleks selle peale. Söö ära lobise. Nii on. Nii et aitab reportažist. Turvasüsteemid hakkasid käima. Nüüd jäi vait minu. See pole sinna. Seda räägin. Nii jää siis. Mul liikus. Minu oma tuli ära. Minu oma ka. Minu oma tuli jätab. Nii. Minu on alamine läinud suuskremmingu peale. Seekordne lutsupüük läkski meil niimoodi ja surströmming mekkis hästi, nii et ärge unustage ka meie kanalit tellida ning osalege kindlasti ka meie loosis, millest on juttu eespool. Nii et juba järgmiste kohtumisteni.